Апресс-конференциаҿ зегь раԥхьа иргылан иҭабуп ахҳәаан арҭ амшқәа рзы амцакра аԥыхра аус аҟны Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵаз аоперативтә цхыраара. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа излазгәарҭаз ала, аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, аспециалистцәа аоперативра аадмырԥшызҭгьы, иара убас ианаамҭаз ацхыраара рмоузҭгьы, арыцҳара хҟьаԥҟьақәа рԥыхра еиҳа иуадаҩхон. Абри еиԥш амҽхакы змоу абылрақәа Аԥсны иҟамлаӡац ҳәа уҳәар ауеит, избан акәзар, амҽхак даара иҭбаан. Аҭагылазаашьа злаҟаз ала, иаарласны иаҳҭахын ацхыраара. Нас Урыстәылантәи ҳколлегацәеи ҳареи ҳаилацәажәарала, Аԥсны аиҳабырааи Урыстәыла аиҳабырааи ашәҟәы еимданы убри зегьы-зегьы аамҭа гон, ҳара уиаҟара аԥшыха аамҭа ҳамаӡамызт. Аха уи ашәҟәы неиаанӡа, уажәы електронн ҳасабла иаҳашьҭыз ашәҟәы уа инеиаанӡа, зегь акоуп, ҳара ҳколлегацәа, апосольство ара иҟоу, насгьы аиҳабыра еиҳараӡак знапы ианыз зегьы ацхыраара ҳарҭеит. Абна аиқәырхаразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҿынтә Урыстәылатәи рколлегацәа рахь иҟаҵаз аҳәарала, абҵарамза 16 рзы иаашьҭын авертолиот Ми-8, иара убас амфибиа ҳәа изышьҭоу аҳаирплан. Еиҳарак абылрақәа ахьыҟаз Аҟәеи Гагреи Гәдоуҭеи рыдгьыл ҵакырақәа рҿакәын. Иааидкылан уалацәажәозар, 10 гектарк инареиҳаны абна абылра иаҿын. Амца арцәараз 2000 тонна инарзынаԥшуа аӡы ақәҭәан. Заанаҵтәи азгәаҭарақәа рыла амца арцәара ианаамҭаз нап ахьаркыз иабзоураны аԥхасҭа ӷәӷәа ҟамлеит. Аԥсабара иоуз атәы ҳҳәозар, макьанагьы иааҭырҟьаныҵәҟьагьы иҳазшәаҳәом, избанзар уи иаҭахуп, хымԥада, ҷыдала аҭҵаара. Аха акызаҵәык абра иуҳәар алшозар, ауаҩы дзыргәырӷьо акызаҵәык ауп иҟаз амцакра, ари аҵлақәа ракәӡам изкыз амца. Верховой пожар ҳәа изышьҭоу амца, аҵлақәа ракәӡам изкыз ари, ҵаҟа абри уажәы аамҭа ҳашҭагылоу ишыжәдыруа еиԥш быӷь каԥсан, ҵаҟа иаҵаз абӷьы абри акәын амца зкыз, убри амцагьы ирласны иакны ицон аҵлақәа амца акра иахьӡаанӡа. Аԥсны аганахьала амца арцәара иалахәын 20-ҩык инареиҳаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Апресс-конференциа иалахәыз иазгәарҭон Аԥсни Урыстәылеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа аимадара бзиа шрыбжьоу, ишеицхыраауа. Ахыркәшамҭаз гәыԥҩык аиқәырхаҩцәа иранашьан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедалқәа. Аспециалистцәа ҷыдала иазгәарҭеит абна амца акра аԥсабара ацәырҵра ишадҳәаламыз, убри аҟнытә абнаҟны ауаа рхымҩаԥгашьа иацклаԥшлар, ргәы рҽанызар шакәу. Аԥсабара пату ақәҵамзар, даҽазны ас еиԥш иҟоу арыцҳара хҟьаԥҟьақәа еиҳа еицәахар алшоит. Наала Қаиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.